size ne zaman astronot olacağını söyledi? Böyle küçücük yaştayken uzaya gideceğim anneciğim babacığım dedi mi? Uçak şoförüydü. Onu 4 yaşından itibaren söylemeye başlamıştı. Oh maşallah. Ne kadar güzel. İlk ortaya çıktı ki Alper uzaya gidecek, ilk Türk olacak. Mesela komşular falan öğrenince böyle çevrenizde ilginç tepki veren oldu mu? Büyük insanlar mutlulukla geldiler. Hayırlı olsun dediler. Alper'imize başarılar, Alper yavrumuza başarılar dilediler. Biz de o gururu hep beraber paylaştık.